Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Цӕуы фӕдагурӕн куыст. Рынчындонмӕ гарзджын тыхты службӕгӕнӕджы бахауыны фӕдыл баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Иуварс ӕрцӕудзысты арӕзтадон хъӕндзинӕдтӕ. Ленингоры поселочы Сидзӕрдоны бӕстыхайыл кусдзысты капиталон арӕзтады управленийы кусджытӕ. Развӕлгъау куыд бамбарын кодтой, уымӕ гӕсгӕ йӕ аххосаг у вентиляцийы системӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй нӕ кусы, уый. Республикӕйы шофыртӕн фадат ис страхгӕнӕн полис райсын. Фӕндагон-транспортон цауты рӕстӕджы полисы фӕрцы райсӕн уыдзӕн финансон фӕрӕзтӕ. Ирыстоны дзыллӕйады ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг, археолог ӕмӕ ахуыргонд Тъехты Баграты. Панихидӕ уыд Цӕгат Ирыстоны. Хайад сарӕзтой Хуссар Ирыстоны делегаци президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Тъехты Багратӕн Ирыстон ӕмӕ дунейы зонады раз ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ. Йӕ къахӕггӕгтӕ ӕвӕрд сты паддзахадон музейы ӕмӕ сын стыр нысаниуӕг ис куыд Ирыстоны, афтӕ дунейы зонады мидӕг дӕр. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Тъехты Баграт Хуссар Ирыстоны национ пантеоны ныгӕд куы рцыдаид, уӕд уыдаид растдӕр, фӕлӕ зӕгъгӕ уый кӕнгӕ у йӕхиуӕттӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм стыр гоймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ куыстытӕ сӕ архайдтытӕй ӕмӕ зонындзинӕдтӕй ӕппӕт дунейӕн базонын кӕнынц сӕ раттӕг Ирыстоны, ӕрмӕст сӕ бинонтӕ нӕ вӕййынц, фӕлӕ вӕййынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Сӕрмагондӕй уыдонӕн арӕзт ӕрцыд пантеон дӕр. Ацы бонты рынчындонмӕ бахауд нӕ республикӕйы гарзджын тыхты службӕгӕнӕг. Медицинон басгӕрсты фӕстӕ рабӕрӕг службӕгӕнӕджы кӕй фӕнадтой. Ацы цауы тыххӕй ӕфсӕддоны мад йӕ фыстӕджы ӕрдомдта аххосджынты бафхӕрын. Фыдракӕнды фӕдыл ӕфсӕддон прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг. Темӕ дарддӕр кӕны Козаты Дзерассӕ. Гарзджын тыхты службӕгӕнӕг Чилӕхсаты Аланы кӕй фӕнадтой, уый тыххӕй фӕдагурӕн хайад бакодтой уголовон хъуыддаг, фехъусын кодта ӕфсӕддон прокуроры ӕххуысгӕнӕг Гӕззаты Георги. Цӕвиттон, ахуыргӕнӕн центры Барсы хицӕн ахуыргӕнӕн ротӕйы ӕрсидтонтӕ фӕнадтой сем службӕгӕнӕг Чилӕхсаты Аланы. Ӕфсӕддон прокуратурӕйы информацимӕ гӕсгӕ тӕрхондоны медицинон экспертизӕ рабӕрӕг кодта ӕфсӕддоны буарыл цӕфты фӕдтӕ. По данному факту военная прокуратура Республики Южная Осетия было возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 112 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть умышленное причинение средней тяжести вреда здоровью, и проводится предварительное следствие. Также в рамках следствия по уголовному делу в отношении командного состава отдельной учебной роты, допустившему конфликт между военнослужащими срочной службы, будет внесено соответствующее представление. Чилӕхсаты Алан бахауд республикон рынчындонмӕ. Уым сарӕзтой операци. Аланы уавӕр дохтыртӕ рахуыдтой астӕуккаг ӕмвӕзады уӕззаудзинад. Дыууӕ къуырийы дӕргъы фӕцис рынчындоны, бакодтой йын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Больной был осмотрен, значит, нашим урологом Кудуховым, ординатором урологического отделения. И вместе с урологом, значит, больной был оперирован. Больной был оперирован под наркозом. Послеоперационное течение было гладкое, его состояние было как относительно удовлетворительное. Пациент Кирихсаев Алан был выписан 31 числа того же месяца, 10 месяца. Инциденты ӕхсӕнады райста стыр резонанс ӕфсӕддоны мады фыстӕджыты фӕстӕ. Йӕ лӕппуйы фӕнады тыххӕй уый ныффыста социалон хызӕджы. Хъахъхъӕнады министрады сарӕзтой официалон хъусынгӕнинаг. Министры хӕдивӕг Ӕлборты Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ информацимӕ гӕсгӕ Чилӕхсаты Алан цалдӕр хатты ныууагъта службӕ ӕмӕ-иу ацыд ӕфсӕддон хайӕ. Кӕд ын ӕмбарын кодтой, уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕсджын кӕй у службӕ кӕнын, уӕддӕр. Это было 18-го. Ему позвонили его командир взвода и сказал, где он находится. И он сказал, что он находится в туннеле, что он выехал в Северную Осетию, на что он ему сказал, что он должен обратно вернуться, это срочно, что его там здесь ищут, и он срочно должен вернуться. Он развернулся, приехал обратно, обратно приехал, значит, на территории воинской части, значит, он зашел в часть. После этого началось разбирательство, значит, он сказал, что его отпустил командир взвода, освободил. Они позвонили командиру взвода, что не подтвердилось. Потом он сказал, что его отпустил не тот, а другой командир взвода. Тоже позвонили, тоже не подтвердилось. После чего его командир отделения, некий Кулумбегов, тоже солдат срочной службы, командир отделения, там нанес ему пощечину пока. Все началось с пощечины. После чего этот Кирихсаев вскочил и убежал, и он побежал за ними, и после этого произошла уже драка. Хъахъхъӕнынады министрады растыл нӕ нымайынц информаци, зӕгъгӕ, йӕ фӕнады фӕстӕ Чилӕхсаты Аланмӕ Хъахъхъӕнынады министрады рдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт не рцыд. Ӕлборты Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон бӕрӕг кодтой ӕфсӕддон ӕнӕниздзинады уавӕр. Фыдракӕнд басусӕг кӕнынмӕ ничи хъавы, фӕдагурӕн куыст бакӕныны фӕстӕ аххосджынтӕ ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон ӕгъдауӕй, загъта Ӕлборты Игорь. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕ афтӕхуыйнӕг дедовщинайы фӕдыл дзурӕн нӕдӕр ис. Къухдариуӕгад кусы, цӕмӕй ӕвзонг фӕлтӕртӕ аккагӕй службӕ кӕной райгуырӕн бӕстӕйӕн. Что касается, вот, про которого говорят Гурам, Цховребов Гурам, это достойный офицер, человек, который прошел практически все войны, начиная с 2004-2008, практически имеет государственные награды, очень достойный, хороший офицер, который просто хотел принять соответствующие меры. Его просто неправильно поняли и неправильно все расценили. Поэтому обращаюсь ко всем. Есть закон, есть устав, которым мы руководствуемся. И это касается всех. И через него переходить никто не собирается. А на момент избиения он находился там? Гурам Цховребов, он тогда находился там, да. Но он был, находился там в части, но он инцидент не видел. И не было такого приказа, чтобы его, вот, как говорит мама, по приказу Гурама Цховребова, чтобы его избили, не было такого. Мӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, барадхъахъхъӕнӕг органтӕм кӕй бахъаст кодта Чилӕхсаты Аланы мад. Инциденты хайадисджытӕ иууылдӕр ӕрфарстой ӕмӕ уголовон-процессуалон кодексы фӕлгӕтты ӕфсӕддон прокуратурӕ хъуыддаг цӕттӕ кӕны тӕрхондонмӕ балӕттынмӕ дарддӕр ыл бакусыны нысанӕн. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейаг автомашинӕты хицӕуттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у страхгӕнӕн полистӕ райсын. Ацы полисы фӕрцы фӕндагон-транспортон цауты фӕстӕ уыдонӕн хицӕнгонд ӕрцӕуынц финансон фӕрӕзтӕ. Ахӕм системӕ кусы нӕ республикӕйы дӕр, фӕлӕ бирӕ шофыртӕ уыцы хъуыддаг нӕ зонынц. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй машинӕтӕ кӕмӕн ис ӕмӕ страх кӕныны фӕдыл полистӕ чи райста, уыдон дызӕрдыг кӕнынц сӕ документты эффективондзинадыл. Нӕ исӕн къорд бацымыдис кодта иу къорд адӕммӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр нымайынц, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы цы страховкӕ дӕттынц, уый у ӕрмӕстдӕр гӕххӕтт, кӕцы хуымӕтӕгдӕр кӕны сыхаг республикӕтимӕ паддзахадон арӕны сӕрты хизыны процедурӕ. Уымӕй уӕлдай ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, автотранспорт страх кӕныны полис сыхаг республикӕтӕ куыннӕ домиккой, уӕд сӕ ӕппындӕр нӕ аразиккой, уымӕн ӕмӕ страхгӕнӕг компани ницы бӕрндзинад хӕссы фӕндагон-транспортон цауы фӕдыл. Афӕдзы мидӕг страхгӕнӕн полисы аргъ у 3765 сомы. Гӕнӕн ис, уыцы нымӕц афтӕ бирӕ кӕй нӕу, уый дӕр адӕмы ӕппары дызӕрдыгдзинады. Страхгӕнӕг компани Югосеть Госстраха директор Битеты Феликс фидарӕй зӕгъы, зӕгъгӕ, цы полис раттынц, уый у официалон документ, кӕцы архайы куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы территорийыл дӕр. Любая машина, зарегистрированная в Южной Осетии, при въезде на территорию Российской Федерации должен иметь полис Югосетгосстраха. И любая машина российская, которая въезжает в Южную Осетию, должна иметь российскую страховку. Это на случай, чтобы вот российская машина приехала, и мы ее на их полис еще свой кладем, заставляем вторично страховаться, чтобы этого не случилось. Вот для этого заключили. И когда вот с нашей страховкой въезжают за пределы России, хоть до Иркутска, хоть до Дальнего Востока, никто им не мешает, потому что когда посмотрят это решение, что это решение правительства. Вот. И согласно этого решения, наш страховой полис действительно на территории, можно сказать, Российской Федерации и тех стран, которые нас признали. Фӕндагон транспортон цау кӕмфӕнды дӕр куы ӕрцӕуа нӕ республикӕйы ӕви Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл, уӕддӕр страхгӕнӕг компанийы директор баныфс ӕвӕрдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хицауад кӕй сфидар кодта, уыцы закъонмӕ гӕсгӕ финансон фӕрӕзтӕ бафиды 40 000 сомы. Вот, ну, продали вот там 264 полиса, 74 человека обратились к нам, обратились к нам. Система теперь какая? Вот у нас, когда мы выдаем страховой полис российского образца, не, ну у вас это написано, но по форме оно, вот если посмотришь, как на российский похоже. И там лимит ответственности 40 тысяч. Вот. Больше 40 тысяч я не имею права. Если родная мать встанет с того света, тоже не могу, потому что это закон 40 тысяч. Вот взяли это 40 тысяч и правительственным решением разделили ее на проценты. Вот кузову сколько процентов, на двигателю сколько процентов, там этим. другим частям. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр нӕ республикӕйы территорийыл шофыртӕй домынц страх кӕныны полис. Страховка от транспортных средств у нас в республике это обязательно, как и везде в других государствах и в Российской Федерации. Страховка all around машин страховщик, водитель, когда выплачивает финансы за страховку своего транспортного средства, и фастер ДТП шамбойда, чем специально из эти средняя тяжесть бойда, машина, тенкуны пырхвайн бойда. Фала я одно не понимаю, 2 миллиона машина, ко, куны пырхамаден, 40 тысяч, куны как быть, на ущерб нанесен на 150 тысяч. Какой смысл тогда выплачивать вот, страховку? Это страховщик с собой возместить вот этот ущерб. Если ты машину не застраховал, естественно, и штраф туда. От 150 рублей до 200 рублей. 200 рублей штраф, а ведь страховка такая. Фӕндагон транспортон цауы рӕстӕджы машинӕты хицӕуттӕн сӕ фылдӕр фӕархайынц хъуыддаг сӕхи мидӕг аскъуыддзаг кӕныныл. Аваристы куы нӕ вӕййӕм, аххосджын бӕрӕггонд куы вӕййы, уӕд шофыртӕ сӕ кӕрӕдзийы ӕхсӕн бадзурынц бӕрӕг финансон фӕрӕзты фӕдыл. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ страхгӕнӕг компаниимӕ ӕнӕбахатгӕйӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Фӕстаг азты Ленингоры цы ног бӕстыхӕйттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу уыд Сидзӕрдоны бӕстыхай. Фӕлӕ иучысыл рӕстӕг куы рацыд, афтӕ дзы нын райдыдтой аразджыты хъӕндзинӕдтӕ. Сӕ аиварс кӕныны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уырдӕм ӕрвыст ӕрцыдысты капиталон арӕзтады управленийы кусджытӕ. Сывӕллӕтты хӕдзары мӕгуырау уавӕры сты хинайӕнтӕ, канализаци, хӕлцадон продуктты хъахъхъӕнӕн бынат ӕмӕ актон залы астӕрд дӕр. Развӕлгъау нын куыд бамбарын кодтой, уымӕ гӕсгӕ йӕ аххосаг у, вентиляцийы системӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй нӕ кусы, уый. Бӕстыхай эксплуатацимӕ раттынӕй дыууӕ къуыри рацыды фӕстӕ уӕлдӕр ранымайгӕ хатӕнты кафелты бын фӕзынд афтид бынӕттӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн иугай-дыгай кӕлын райдыдтой, зӕгъы сывӕллӕтты хӕдзары медицинон хо. Когда мы приехали здесь в сентябре, уже через 2 недели уже начали, ну, посмотрели, что здесь дышать нету ничем. Из-за этого уже начали чуть-чуть вот это высыпать, вот эти стены. Канализацийы ӕлхынцъӕгтӕ ӕмӕ хинайӕнтӕ нымад цӕуынц иууыл вазыгджындӕр хатӕнтыл. Егъау уымӕлад, хъарм ӕмӕ уазал температурӕ ӕмӕ ӕндӕр фактортӕ ӕндавынц, цы ӕрмӕгӕй арӕзт ӕрцыдысты, ууыл. Уый фӕстиуӕгӕн арӕзтадон ӕрмӕджытӕ равзарыны хъуыддагмӕ равдисын хъӕуы бӕрндзинад. Закъонмӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд арӕзтады генералон подрядчик бӕрндзинад хӕссы 2 азмӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн дзуапп кӕмӕй ӕрдомой, уый нӕй, уымӕн ӕмӕ арӕзтадон организаци «Союзстройпроект» нӕ республикӕйӕ ацыд. Сывӕллӕтты хӕдзарады директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Махаришвили Манана куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕхи тыхтӕй архайдтой проблемӕ аиуварс кӕныныл, фӕлӕ кафелы ӕмрӕнхъ кӕлы къулты сӕрст дӕр. Уымӕй уӕлдай ма хатӕнтӕ уымӕлы тӕф кӕнынц, систӕ дӕр сты хуылыдз. Хӕлцадон продукттӕ ӕвӕрд цы ран сты, уым сулӕфӕнтӕ нӕй. Бахъуыд сӕ ӕппӕт цардуагон техникӕ раиу кӕнын, тӕрсынц, куы фехӕлой, уымӕй. К главе администрации. Там меня уже обращались, да, давно уже. Они приходили к нам, сказали, что это глава администрации тоже в курсе дела, и президент в курсе дела, президент. Показала я, какие у нас проблемы. Сказали, что все будет сделано. Ног цалцӕг афтӕ тагъд цӕмӕ фехӕлд, уый аххосӕгтӕ бӕрӕг не сты. Цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа, уый тыххӕй президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзармӕ ацыдысты капиталон арӕзтады кусджытӕ. Уыдон федтой ӕппӕт проблемӕтӕ, азылдысты бӕстыхайыл ӕмӕ куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ стыр хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕвзарыны рӕстӕджы. Что вентиляцию надо включать, есть приточная, есть вытяжная. Если эту систему не включать, то, естественно, появляется соответствующая излишняя влага, и она разрушает вот это все, то, что мы видели вот в этих помещениях. Поручение имеется от министра строительства. Мы сейчас готовим материал, который будет просчитан соответствующими специалистами и будут приняты все необходимые меры по устранению вот этих дефектов, которые мы сегодня видим. Сценӕйы хъӕдын астӕрд кӕй ӕмбийы, уый аххосаг гӕнӕн ис, ӕмӕ уа уӕлдӕф ӕм кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый дӕр. Арӕзт сын не рцыд вентиляцигӕнӕн, фӕлӕ аххосаг ӕцӕгдӕр ацы хъуыддаг уый не сбӕлвырд кодтой капиталон арӕзтады управленийы кусджытӕ. Когда будем вскрывать, тогда причина будет определена, потому что здесь внизу на первом этаже находится кухня, и все вот эти беды, которые мы сегодня видим, вот как прогнила доска, там и не доска, а там материал, который брус. Да, она очень, там 8 сантиметров, и она так быстро не могла прогнить, потому что там есть причина. И причину мы, там, когда вот вскроем, тогда мы определим, что за причина, почему так получилось. Чтобы до Нового года, чтобы дети здесь, и чтобы для детей мы не отнали праздник, надо постараться, чтобы до Нового года было это все сделано. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары ис дыууын ӕхсӕз сывӕллоны. Ис сӕм ӕрмӕстдӕр дыууӕ къахвӕрӕны ӕмӕ дыууӕ хинайӕны. Уый фӕстиуӕгӕн сывӕллӕтты бахъӕуы рады фӕлӕууын ӕмӕ арӕх байрӕджы кӕнынц уроктӕм дӕр. Тыхсын сӕ кӕны сцена сын кӕй нӕй, уый дӕр, уӕлдайдӕр та ног азы хӕдразмӕ. Фӕлӕ сын капиталон арӕзтады управленийы кусджытӕ ныфс бавӕрдтой ног азмӕ фарст аскъуыддзаг кӕнынӕй. Гобозтагонд Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕ асӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, изӕры уардзӕн мит. Къуайсайы асӕст бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, изӕры рауардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст. Бонӕй 1 градус уазал ӕмӕ ӕхсӕвы та 3, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдо фембӕлдмӕ эфиры.